Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan zijn we vandaag hier even op bezoek bij Menem. En Menem na wan fu den man san eigenlijk, ja, e lobi en taki een beetje fu den blaka sma ook tu. Yu sabi, Menem, fa yu e firi tapu a mofoneti fu a 1 juli dyaso? Wel, fosi mi bigin, mi o bari a Sranan bevolking wan lobi odi, ala den lobi brada, ala den lobi sisa. Menem e bari unu wan switi odi na a dei tide. Ya, oké, a switi dei, fa yu e firi na a mofoneti fu a 1 juli, ketikoti, afschaffing? Wel, nownow efu Menem taki srefi leki fa a sani de srefi. Yu sabi taki srefi densi 160 jaar. Srefi densi. Dan efu yu luku bun leki fa a sani de, dan Menem e firi ensrefi happy. Want dan afschaffen slavernij toch. Dan yu bereken taki Menem srefi e firi happy. En a Sranan bevolking ook tu. Mi breiti ook tu taki unsrefi e firi happy tu. Un teki a dei, un teki a dei lobi, Menem de ini a sfeer nownow. Fu a ketikoti. Ya, Menem de ini a sfeer. En san yu feni srefi fu a slavernijverleden, yongu? Yu feni taki a dei disi mus de wan bezinningsdag of a mus de wan dei san, ya, leki fa un si nownow de na leki wan feestdei den man e teki a sani? Wel, leki fa a sani de so, eigenlijk na wan bezinningsdei tide. Eigenlijk a no wan feestdei leki fa un e taki en. Ma yu sabi fa un Srananman de kba toch, a ketikoti, dus un e meki wan pikin prisiri fu a dei dati. En leki fa un sabi, luku dya, Omrad srefi de ini a line-up tu, ya, want net un ben suku en, ya, Tarantula dya toch, sprinkhaan, a e dyompo dyompo zomaar. Yes, ai. Dus na wan bezinningsdag yu e si en? We, na wan bezinningsdag tide, yere. Ma leki fa un e si en dya, yu sabi taki Srananman, a fasi fa un e teki en, un e meki wan prisiri fu a dei dati. Omdat a keti ben de, Tauchi taki, den puru a isri keti na un neki, ma den man e kiri un nanga systeem. Ma now un e si taki ai, a keti koti werkelijk. En un abi fu teki en bigi na 160 jaar slavernij. Yu sabi toch? En Menem e big up a heri Sranan bevolking. Taki un no abi fu luku winsi san e psa. Un kmoto ini a sani dati kba, winsi un de ini wan pikin sani. Ma toch un teki a dei. Un teki a dei nanga lobi. Ya, fa yu e feni a posisi fu eigenlijk ala den blakaman nownow de anno 2023 in Suriname? Yu feni taki a posisi verbeter of yu feni taki furu mus du ete gi den blaka sma? Wel, efu mi mus taki leki fa a sani de so, dan furu abi fu du ete. Omdat nownow leki fa a de dya, un no man tai wan kofu nen len. Blakaman, un mus tai wan kofu kawan, ma mi e si taki a sani no e go. A sani prati ini omeni sortu systeem. Disi e hori so, dati e hori so. Waaronder un mus du wan sani meki un bondru unsrefi kon na wan. Un tranga dya ini a kondre, ma efu un no bondru kon na wan, a sani no o go. Fotoman, buskondreman, ala man un bondru kon na wan. Kon un tai wan kofu, mi lobi brada. Dan yu e si taki lowkey san sani o go. Ma efu un no du en, na so un o go e slenger slenger e go kon. Meki un tai wan kofu. Want te nanga now dya, un no e ferstan unsrefi ete. Ya, un no e ferstan unsrefi ete, ma san yu denki a sani liggen aan dat eigenlijk un no man ferstan unsrefi, san yu denki san na a probleem drape? Want, pardon. Want we yere, je hebt Saramaccaners, je hebt Okaners, dan den man e kari den tra man fotosma, loweman pansu, wan lo sortu sma, san yu denki na a probleem taki un no man kari unsrefi na wan? Omdat san yu e psa, eenheid no de tussen unu toch. En verleden, mi o taki a sani dati, eenmaal yu taki a sani dati. Mi nanga wan man fu BEP ben discussieer dape ini woyo. Dan yu sabi san a man taigi mi? A dei dati mi firi en, a man taki wan sani. A man taigi mi taki ABOP na wan groep, BEP na wan partij. Dan yu e si taki wan enigheid de tussen. Leki fa mi mus taki en, mi o taki en pikin grofu, ma un no mus fati mi verkeerd. Yu sabi, yu abi Saramaccaners, yu abi Okaners. Ma mi e si leki un alamala na a sem. Efu BEP wani kon miti ABOP toch, un tai wan kofu toch, mi e si leki un o moro tranga. Ma a sani san a man taki dape taki ABOP na wan groep, BEP na wan partij, a no e wroko. Meki un tai wan kofu kon na wan. Dan yu o si taki a e wroko werkelijk. Un furu dya fu un bondru kon na wan, blakaman. Un furu, luku fa tamara dya keti koti. Na so nengre, so blakaman yu o si a strati. Kon un tai wan kofu, mi lobi brada. A uitspraak san a man du dape toch, mi no o kari a man nen. Ma a uitspraak san a man du dape toch, a man no mus de noiti moro, mi no lobi a tori. Omdat winsi fa yu drai en go, yu drai en kon, ABOP na wan bigi partij. En mi e taki en tide. Meki nanga BEP kon na wan, dan yu e si taki un e moro tranga ini a regering. Dati mi èn en ben wani taki. Ya, ma mi èn en, fosi yu go doro, fosi yu stop taki, want dan wi o teki Oemraad even, disi na wan model fu a 1 juli. Dada Amin, yu sabi, Brunswijk ben naki wan sweri ook tu nanga, hè? Ya. Meneer Rusland. Ya. Fa a pisi dati? Yu si leki den man panya nownow de, yu sabi toch, fa yu si a model dati? Wel, a model dati mi luku leki fa a de yere. Werkelijk den man ben meki wan sweri. Ma san kon psa na a baka pisi fu en, mi no sabi fu kon taki en ini a media taki luku na dati psa, dati psa. Ma mi ben si leki den man ben de ini wan. Want ala fasi winsi fa yu drai en kon. Na Mampana a sani dati ben gebeur. Mampana a sani dati ben psa, pe den ben meki wan sweri. Èn mi no ben denki tak' a sweri dati bo broko. Ma tide a dei yu si fa a kon now, ABOP de fu en, NPS de fu en. Ma a dati no ben mag, ma ya. Fa wi o du? Tra fasi no de, mi brada. Ya. Fa yu o psa a 1 juli? Wel, na leki fa mi de dya kba, mi èn en no wan tra fasi e psa en. Te a dei opo tamara, na wan pikin aleisi mi o bori, mi nyan, mi luku san mi e du ini a dei. Ma mi e taki wan sani taki, Sranan un mus hori en so doro. Winsi fa a no e go a tranga, ma toku meki un power unsrefi. Mi no mus psa ini dei switi. San na psa san mi o psa ini switi? Mi o de fu mi moi lekker, mi nanga Oemraad o de. Luku Oemraad, dya kon snapu a mi sei meki den man si. Mi nanga Oemraad. Tezamen met Oemraad. Ma toch. Bakkeljauw. Bakkeljauw. Ma mi èn en, toch mi wani stel yu a vraag. Yu leki blakaman, yu sabi, luku wan sani de gaande nownow de taki ya, excuses mus kon, yu sabi toch? En a excuus kon vanuit Nederland, maar den man e taki yere no, a sani mus de ook tu, yu sabi toch, den sani, den herstelbetalingen. Yu sabi toch, den man feni taki yere blakaman lei eronder furu. Yu sabi toch, èn te wi e luku den dorpu pe blakaman de nanga heel wat sani. Yu sabi, dan den man taki yere, un no de ete pe un mus de. Te a e go about den wetiman nanga den blakaman. Toch, we verontschuldigen ons, we doen niet mee aan racisme of discriminatie, ma disi na a topic kba fu a slavernij. Yu sabi, a sani disi e hori yu bezig ook tu, of yu si leki yu na wan tra generatie, yu get over a sani dati kba? A sani disi e hori mi bezig tu. Omdat san ede e psa Sra. Den wetiman pina unu, yu sabi omeni yari den wetiman pina unu. Èn nownow leki fa a de dya toch, den wetiman abi a recht fu kon aksi excuus na Sranan dya. Èn te den man o kon tu, a no leki fa a sani ben de fosi moro. Want nownow, leki fa mi mus taki en nownow dya, a nakomelingen dya nownow dya, ala un ai kon opo. Un ben si san den wetiman ben e du nanga un fosi. Dus winsi fa den man drai en, den man drai en kon dya toch, den man abi fu kon aksi excuus dya na Sranan. Want den man pina un langa. Tide luku tamara, a keti e koti baka 160 jaar. Èn yu feni tak' a keti koti, echt, of yu feni tak' wan sortu model gi a blakasma, wan sortu slavernijmodel de ete ini Suriname? A de ete, a de ete ini Sranan. Efu yu luku fa a libi e go dya, yu e si tak' a slavernijsysteem de ete. Mi èn en no kon kori unu, a de ete. Te nanga now yu e si dya. Luku leki fa a regering dya, un no ben denki tak' a sama bo libi nanga unu. Ma yu e si tak' a dwengi e go nanga langa nomo. Èn dan a gei leki un de ini a srefi systeem leki san den wetiman ben du nanga unu. Ya man. Original mi èn en. No, duidelijke taal, mi èn en. We hari en go na Oemraad even, dan zijn we zo even terug na de break. Oemraad ini a line-up. Oemraad, yu na wan man ook tu, altijd yu kon op gi blakasma. Yu sabi toch, yu altijd kon op gi, ya, den man san from a ghetto, den man san srafu ten, Papa Tauchi model. Yu sabi toch, fa yu o psa yu 1 juli tamara? Wel, a fasi fa mi o psa en na wan pisi sari nanga wan pisi lobi. Wan pisi sari. San ede meki yu e taki dati? Oh. Wan pisi lobi. Want te mi o wiki ini a mamanten, te mi o sribi wiki, dan mi o denki bepaalde sani. Dan te mi o kon a strati, dan mi o kon nanga lobi. Daarom meki mi taki wan pisi sari, wan pisi lobi. Te mi o wiki mamanten, dan den sani san mi o prakseri, dan kande watra o psa na mi ai. Dan te mi o kon na strati, den tori san mi nanga den brada nanga den mati fu mi o gi, dan kande wan smile o kon ini mi. Daarom meki mi taki wan pisi sari, wan pisi lobi. Ya, dus eigenlijk, te yu e taki wan pisi sari, dati wani taki yu abi a ati ete fu a slavernijverleden san den man du nanga den sma fu unu. Mi si Radley kon abra even. En we zijn hier even met Oemraad. Oemraad, we abra systeem. Ai, we abra systeem. Go abra. Live en direct, zoals u ziet. Alleen, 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 alleen. Suriname. Regentijd. Ai, mi e yere yu. Yes. Oom Rat, dus eigenlijk te wi taki about a slavernijverleden, dan eigenlijk yu abi ati gi a sani dati ook tu, of yu na wan fu den tot nazaten tot slaafgemaakte san e meki en zorgen about a verleden. Luku no, a ati dati yu mus abi en. Yu leki blakaman, a no a trobi pe yu de. Coronie of Paramaribo, Marowijne of Sipaliwini. Te a dei disi doro, na yu abi a dei disi. Yu lobi en, na yu abi en. Yu no lobi en, na yu abi en. Dus yu abi a sari fu en. Omdat winsi yu no yere furu fu en, ma winsi wan sani yu mus yere fu en. Daarom meki leki tide na a dei mi abi a sari fu en. Mi e sari, mi si video, mi si san psa, leisi buku, mi ferstan san psa. Mi yere mi bigisma mofo fu mofo, taki fu taki, mi ferstan san psa. Dan mi abi a sari fu ai, omdat mi na blaka buba. Luku dya, luku mi buba. Black, mi na black man. Mi no abi dri blakaman of fo blakaman. Mi abi wan blakaman nomo. Ma na unu e prati unsrefi na wan blakaman nomo. Kenki un kleur no. Efu un no man kenki un kleur, dan mi nanga unu na wan. Ma te yu e kenki yu kleur, yu na zomaar. Ya. Èn sanede yu denki taki, ya, blakaman nog de verdeeld in Suriname? Wel, lobi no sari unu. Lobi no sari blakaman. Prisiri, prisiri no sari unu. Un no abi en gi unsrefi. Un o teki den tra folku kiri. Un o teki den tra folku fu kiri. Ma a fowtu de na unu srefi, a unu srefi. Want un no e du so. Un no e unite. Un e du so. Un e panya unsrefi, 10 finga. Ma ala den 10 finga disi efu un unite, dan na lobi. Ma un e panya unsrefi. Den tra folku no fowtu, na blakaman fowtu. Dati mi taki. Saide? San saide meki taki en? Un e dyensi unsrefi. A no ala sma o lobi en. Yu abi Paraman, yu abi Koroniman, yu abi Kownaman, yu abi Marwinaman. Omeni Saraman, omeni sowtu sani. Wan blaka buba nomo. San na a sani dati? San na a sani dati? Wan blaka buba nomo. Prati ini bijna aiti, neigi sowtu systeem. San na a sani dati? Na unite un mus unite. Un mus kon na wan. Un mus kon na wan. Tamara na 1 juli. Tamara na 1 juli. Meki un si taki un na blaka buba. Meki un no faiti unsrefi. Blakaman abi omeni partij. Blakaman abi. A furu moro ala den tra partij. Toch den tra partij e wini blakaman. Omdat un no de na wan. Daarom, te un ben de na wan, no wan partij no man wini blakaman ini Sranan. Na unu mus drai Sranan. Unu mus drai Sranan. Blakaman nanga ingi mus drai Sranan. Blakaman nanga ingi na wan. A den sem sani un e nyan. Na den foto blakaman di e prei leki den e nyan bepaalde sani moro. Den foto blakaman e prei leki den e nyan bepaalde sani moro. Ma mi kan taigi yu taki yu no e nyan en moro, ma a no yu trefu. Te yu nyan en, a no gi yu no wan poisi, a no gi yu no wan poko of no wan soro. Yu kan nyan en frei, ala san den tra blakaman e nyan. Dati mi wani sori den. Yu m'ma nanga yu p'pa, den man dati ben de den slaven toch, dan unu kon na en baka nownow de, ma a e gersi leki unu srefi, un no e weri un ede moro taki ai, den man du disi nanga unu trotro, den man dati, yu sabi toch, un e si a dei leki wan feestdei. A no ala sma no e weri en ede moro. A no ala sma no e weri en ede moro. Den man no mus taki a sani dati noiti moro. Den man sa kon na baka, no e span moro. Meki den no taki en moro. A no ala sma, a no ala den man sa kon na baka si den bigisma. A no ala den man sa kon na baka si den bigisma. Te yu kon na baka, te yu si bigisma, dan yu e sabi san fu yu bigisma. Fa mi de ya, mi sabi mi bigisma. Dan mi no tan na baka nanga en. Mi kon na baka, ma mi no de na baka nanga en. Ma mi sabi san na en, mi bigisma taigi mi furu fu en. Dan den no mus si en so moro. Blakaman, un no si en so moro. Un go du onderzoek. Un go du onderzoek. Dan un o si taki winsi un kon na baka, un no de na baka. A sani dati no man kenki noiti moro. A slavernij sani toch, a no man kenki moro. Un no trowe fu unu. Blakaman, du fu unu, un no trowe en, want den wetiman no e trowe fu den. Den bakra no e trowe fu den. Trowe fu yu, dan yu o si suma na yu. Dan yu o sabi taki yu, mi no sabi fa mi mus taki en. Trowe fu yu, dan yu o sabi taki efu yu na yu of yu a no yu. Trowe fu yu. Go du onderzoek, dan yu o sabi suma na yu. Unu, a no fu dya, ma un kon dya, un de dya, un alamala. Ma toch un de na a wan. No trowe fu yu yere. Yere fu yu bigisma. Efu yu no man feni en na Para, go na Coronie. Efu yu no man feni en na Coronie, go na Commewijne. Efu yu no man feni en na Commewijne, go na Marowijne of pe. Wan bigisma mus de dape ete san kan gi en. Na wan nomo. Na wetiman prati unu yere. Na famiri nam tyari a bruya gi unu, famiri nam tyari a bruya gi unu, ma unu na wan, wan boto tyari un kon. En oom Rat, sortu boskopu yu abi gi, eigenlijk a boskopu san yu gi net net, yu sabi toch, na wan belangrijk boskopu gi de jongeren, yu sabi toch. Maar wan fenomeen san wi e si dan na taki de jongeren ook tu, den sortu feesten di den man e go na strati. En dan a sani e gerslik, yu sabi toch, den man e go feti, den sortu sani dati, sortu boodschap yu abi gi den jongeren dati taki meki den man hori densrefi gewoon. Want dan a sani e gerslik, a sani fa den man taki a spreekwoord tu, ala sma e, ma na skapu e tyari a nen, no? Konkoni e tyari a nen. Skapu. Wel, a boskopu san mi abi gi den jongeren fu mi leki blakaman. Mi no taki un no mag kon na strati. A de so kba. A de so kba. Arki mi bun, a de so kba. Blakaman tyari slafu. Un ben de slaaf. Un no ben e geniet. Den bigisma fu un no geniet. Wawan kon miti a geniet. Dan di un feni en kba, dan wi e geniet. Ala san wi e du dya toch, a e hati den tra volk. Ala san blakaman e du, e hati den tra volk, want den no wani taki un mus de so. Yu e weri wan bigi gowtu, a e hati den. Yu e weri wan fini gowtu, a e hati den. Yu e weri wan bigi kopro, a e hati den. Yu e weri wan fini kopro, a e hati den. Ma a no abi fu de so. Un ben tyari slaaf. Den bigisma fu un ben tyari slaaf. Un no ben abi a kans fu den sani dati. Dan di a slaaf no de moro, dan wi e geniet. Wi e chillen. Na dati libi gi den nazaten. Na dati libi gi den bakapikin fu den slaaf. Ati un ben de ini dwengi, un ben de ini pina. Ne di un kmopo ini pina toch, dan a gersi leki un tron wan sowtu kownu fu grontapu, ma na wan sowtu modern slaaf fu grontapu. Omdat wi e chillen nanga ala san un abi. Ma a no ogri wi e du. Tamara te den o go, meki den no go feti, meki den no go kwari, meki den libi a libi rustig. Ma a sani dati no man kmopo ini unu moro. A o kmopo, ma na safsafi, safsafi. A ekonomi, blakaman no abi en, ma wi e kisi en safsafi, safsafi. Den tra volk no bun moro un yere, ma den abi ekonomi moro unu. Ala den tra volk abi a ekonomi moro unu. Ma wi e kisi en safsafi. Omdat un lobi chillen. Den bigisma fu un ben nyan slafu, slavernij, den ben nyan pina, katibo, dwengi. Ma toch, di un frei, Luku no, efu wan man pina yu 10 yari langa, wan man poti yu na straf 10 yari langa. Bijvoorbeeld, yu sroto 10 yari langa na Santa Boma. Ne yu lusu tide. Toch? Yu lusu tide. Tide na 30, toch? San yu o du? Yu o tyelo, toch? Èn un kisi a straf fu bijna 400, 500 yari langa. Èn un no tyelo doro 400, 500 yari langa ete. Un e tyelo ete, ma a economie fu unu, na dati un bow op. Mi wani taigi den, meki un bow a economie op. Meki den luku na den trawan na den libi. Meki den luku na den trawan na den libi. Unu leki blakaman. Want no wan sma no mu moro un. Un tranga moro alamala. Un tranga moro alamala. A buba disi tranga. A bonyo disi tranga. A wiri disi tranga moro alamala. Efu yu beri wan bakra wiri nanga wan blakaman wiri, toch, du fu a bakra e pori fosi a blakaman. A bonyo srefi na so a de. Ala sani fu un tranga moro den. Ma na economie un no abi leki den. Ma un e bow en kon op kon miti den. Dati mi wani taigi den. 100% duidelijke taal. Zo hebt u het gehoord hier van Oom Rat. Respect. En zoals u ziet, dan a sani e aling hier in Suriname. Ja, we zijn hier te VCB, waar we het gesprek hadden met Oom Rat en Menem. En den man e gi den man mening en we verontschuldigen ons efu yu taki wan sani san no fiti. Maar hoe je draait of keert, wanneer het gaat om 1 juli, dan a e go about katibo, a e go about, ja, wreed model. Toch, san den wetiman ben du nanga unu. En de mensen geven hun mening, dus we verontschuldigen ons efu wan sani no taki na a leti fasi. Weg van de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook Tijd zal ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht, een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit alleen. Ik laat mij niet regeren door angst. Als je werkelijk vrij bent. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan at'oso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon doro, volk, yere. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku, Kulturu TV tranga. Mi lobi gevaarlijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar.